Яҡуп. 5-нче бүлек. Байҙар, хәҙер һеҙ тыңлағыҙ. Өҫтөгөҙгә бәлә-ҡаза ябырылып килә. Шуның өсөн үкһеп илағыҙ. Һеҙҙең байлығығыҙ серегән, кейемдәрегеҙҙе көйө ашаған. Алтын-көмөштәрегеҙ тутыҡҡан. Уларҙың тутығы һеҙгә ҡаршы дәлил булыр, һәм тәнегеҙҙе ут кеүек ашар. Һеҙ хазинағыҙҙы ошо донъяның һуңғы көндәрендә тупланығыҙ. Баҫыуҙарығыҙҙа эшләүселәр һеҙҙең өсөн уңыш йыйҙы. Һеҙ иһә уларҙы эш хаҡы түләмәй алданығыҙ. Тыңлағыҙ, хаҡы түләнмәгән хеҙмәт ҡысҡыра. Ураҡсыларҙың ҡысҡырышыуы сикһеҙ ҡөҙрәтле Раббы ҡолағына барып етте. Ерҙә саҡта һеҙ ләззәт кисереп, кәйеф-сафа ҡороп йәшәнегеҙ. Ә һуйылыу көнөгөҙ килеүгә үҙегеҙҙе һимерттегеҙ. Һеҙ ғәйепһеҙҙе хөкөм иттегеҙ һәм үлтерҙегеҙ. Ул һеҙгә ҡаршылашманы. Имандаштарым, Раббы килгәнгә тиклем сабыр булығыҙ. Ерҙең ҡиммәтле уңыш биререн көткән игенсегә ҡарағыҙ. Көҙгө һәм яҙғы ямғырҙар яуыуын ниндәй сабырлыҡ менән көтә ул. Һеҙ дә шулай сабыр булығыҙ. Күңелегеҙҙе нығытығыҙ. Сөнки Раббы киләсәк көн яҡын. Алла һеҙҙе хөкөм итмәһен өсөн бер-берегеҙгә зарланмағыҙ, имандаштар. Хөкөмдар инде ишек төбөндә тора. Имандаштар, Раббы исеменән һөйләгән пәйғәмбәрҙәрҙең ғазаптарынан һәм сабырлығынан үрнәк алығыҙ. Түҙемлек кисергәндәрҙе беҙ бәхетле тип атайбыҙ. Һеҙ Әйүптең түҙемлеге тураһында ишеттегеҙ. Аҙаҡ Раббының уға ҡылған яҡшылығын күрҙегеҙ. Сөнки Раббы ғәйәт шәфҡәтле һәм рәхимле. Әммә, имандаштарым, бөтәһенән бигерәк күк менән дә, ер менән дә, бүтән берәй нәмә менән дә ант итмәгеҙ. Алла хөкөмөнә юлыҡмаҫ өсөн һеҙҙең эйе тигәнегеҙ эйе, юҡ тигәнегеҙ юҡ булһын. Арағыҙҙа кемдер ғазап сигә икән, доға ҡылһын. Кемдеңдер рухы күтәренке булһа, Аллаға маҡтау йыры йырлаһын. Арағыҙҙа кемдер ауырыһа, шул имандаштар берҙәмлеге өлкәндәрен саҡырһын. Һәм улар Раббы исеме менән уға зәйтүн майы һөртөп, уның өсөн доға ҡылһын. Иман менән ҡылынған доға ауырыуҙы һауыҡтырыр, һәм Раббы уны аяҡҡа баҫтырыр. Әгәр ҙә ул гонаһ ҡылған булһа, Алла уны кисерер. Шулай итеп, һауығы өсөн бер-берегеҙ алдында гонаһтарығыҙҙы танмай әйтеп бирегеҙ, һәм бер-берегеҙ өсөн доға ҡылығыҙ. Тәҡүә кешенең доғаһы көслө, ул күпте эшләргә һәләтле. Ильяс беҙҙең кеүек үк кеше булған. Ямғыр яумауын теләп, ул тырышып доға ҡылған, һәм ергә 3 йыл ярым ямғыр яумаған. Аҙаҡ ул тағы доға ҡылған, һәм күк ямғыр ебәргән, ер үҙенең емештәрен үҫтергән. Имандаштарым, әгәр арағыҙҙан берегеҙ хәҡиҡәттән тайшанып, икенсегеҙ уны хәҡиҡәткә кире ҡайтарһа, ул шуны белһен. Гонаһлыны ялған юлдан кире ҡайтарыусы был гонаһлының йәнен үлемдән ҡотҡарыр һәм күп гонаһтарын кисерер.